Oke, baiklah sedulurku, alhamdulillah kita sudah sampai di campgroundnya. Saya camping pada kesempatan hari ini tidak sendirian. Saya bareng camping bareng Mang Cemang. Mang Cemang tak ya? Ya, saya dan Mang Cemang memilih campground di daerah Kabupaten Kuningan, yaitu di campgroundnya Buper Ipukan. Karena saya belum pernah camping di sini. Nah, ini pemandangannya. Untuk kalau view City Lake ada di sebelah sana di depan. Saya dan Mang Cemang mau mendirikan tenda dulu. Takut keburu hujan karena tadi di jalan kita kehujanan. Saya lupa membawa jas hujan dan juga lupa membawa rain cover. Oke, gitu aja. Yuk. Hai, apa kabar sedulurku? Terima kasih sudah mengklik video ini. Ini adalah kali pertama saya camping di Buper Ipukan. Tempatnya lumayan asik, seru, sejuk, dan nyaman tentunya. Pada kesempatan kali ini, saya camping di akhir pekan. Kemungkinan pengunjung akan lebih padat daripada biasanya, mengingat ini masih di awal bulan.
Ya, sedulurku, alhamdulillah saya dan Mang Cemang sudah selesai mendirikan tenda. Untuk situasi dan kondisi di Buper Ipukan agak sedikit mendung dan berkabut. Kalau kata Mang Cemang sih ini nggak akan hujan emang. Insya Allah lah. Insya Allah ya. Cuma kabut datang. Kabut. Kalau saya tetap pasang plyseat dikarenakan ya Allah berkehendak lain. Kalau misalkan memang harus hujan gitu, ya mau bagaimana lagi. Jadi kalau misalkan memang hujan ya sedia plyseat sebelum hujan minimal gitu. Oke, mungkin saya dan Mang Cemang bergegas untuk segera masak, ngopi. Ikutin terus keseruannya. Gas. Kabutnya mantap. Ulah boga alatnya. Non. Alatnya sih ulang gas kieu mah. Perlu aya cai es bae. Anu hiberan saya nak.
Oke, baiklah sedulurku, demikianlah kegiatan camping kita pada kesempatan hari ini. Terima kasih yang sudah menyaksikan video ini sampai habis, sampai selesai. Mang Semang, terima kasih. Mungkin kedepannya kita mau camping kemana lagi? Apa mungkin solo camping, kawanan, atau family camp lagi? Pokoknya ikutin terus keseruannya. Oke, Mang Semang, terima kasih sekali lagi sedulurku. Yuk, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gas!